Po co mi kwiatki? Ale no bo z tych kwiatków możesz barwnik robić. Co tu jest? Wiesz? Ty, dokopałem się do jakiegoś tunelu. Ale ktoś tu zbudował ten tunel. Wow. Pakietach cenowych. Na przykład Lipton Ice Tea, różne smaki w nowej cenie regularnej 5,49. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 6,49. Lista To czemu nie powiedziałeś, Robion? Przecież my byśmy kurde tego. Już to pograli kiedyś. Samoobsługowych. Więcej szczegółów na stronie internetowej. A tak to... A teraz już bym nie w życiu. Ja do boiska i z powrotem zrobiłem 10. No to czemu nie mówiłeś, Robion, że to widziałeś? Nie wiem,